Raskelt ja ähvardavalt rippusid äiksepilved öise Pekingi kohal. Tumeda raksatava mürina saatel lõhkusid taevas heledad välgujoad. Juba mitu pikka tundi oli äike varitsenud linna kohal. Nüüd viimaks tekkis tuul ning pilved riputasid alla suuri vihmapiiske, mis plaksudes kukkusid paleede ja templite katustele. Nad kukkusid keisrilinna toredatele ehitustele ja ka kulide linnaosa hursikutele, millist nimetati põrgute põrguks. Tuul suurenes ja kasvas tormiks. Ta raputas vihaselt majade uksi ning aknaid ja vilistas kiunuvalt pudatemplite sammastes. Tänavatel aga voolasid suured veeojad. Tatarlaste linnajaost tulles tormas üks auto läbi öö. Oma suurejõulise helgiheitega sarnanes ta tondile, mis kihutas läbi poriste tänavate. Kui auto oli jõudnud punase graniitmüüri juure, mis ümbritses keelatud linna, endist Hiina keisrite asukohta, siis pöördus ta ööpiku tänavat mööda alla ning peatus viimaks puuväravate ees, mis moodustasid sissekäigu Sing Tang Johnny maja õue. Sõiduk üks avanes ja kaks suursugust hiinlast astusid värava katuse alla. Üks neist haaras puuhaamri, mis täitis kellaaset ja koputas sellega vastu ust. Mõne hetke järele lähenesid üle õue tulevad sammud väravale. Mõlemad hiinlased tõstsid oma käed üles ja varjasid nendega oma nägusid vihma eest kaitseks, kuid võib-olla ka, et neid ei tuntaks. Värav avati praakile ning ühe tunguusi pea ilmus nähtavale. Ta pidi võtma kokku kogu jõu, et hoida ust, mida surus suure jõuga torm. Pool karjudes küsis ta võõrastelt nende soovi järele. Noorem hiinlastest vastas temale. Oleme kaupmehed kantonist ja tahame kohe kõnelda Sing Tang Chouga. Viimeid kohe tema juure. Tunguus vaatas kahtlevalt võõraste tumedaid kogusid. Kahtlemata olid need suursugused härrad, kellel ei tohi ära öelda. Ta julges siiski öelda. Härra, aeg on juba üle keskööl. Sing Tang Chou on juba läinud puhkama. Kas teie ei võiks? Hiinlane lõikas tal sõna pooleks. Vaiki ja tee, mis kästud. Viimeid oma isanda juure. Ja kui teine rikka veel ei tahtnud avada väravat ja mõlemaid kriitiliselt vaatas, astus üks võõrastest lähemale ja käratas. Kuidas julged sa, vilets tung, meid lasta oodata siin tormis ja vihmas? Ta tõstis rusika, nagu tahaks ta lüüa. Ava ehk muidu. Nüüd näis tunguus otsusele jõudvat, et tema ees seisavad tõesti suursugused härrad. Ta kummardus kombekohaselt sügavasti, avas värava ja laskis öised külalised õue astuda. Mine ees! Tunguus lukutas värava ja läks siis hiinlaste ees majja. Sinna jõudes küsis noore, missugusest ruumist võime leida Sing Tang Chou? Siit vasakult, härra, kus tuli veel põleb. Hea, meie leiame ta üksik üles. Ootasin meie tagasitulekut ja ava meile siis värav. Hiinlane ütles seda niivõrd käskival toonil, et Tunguus kohe alistus. Võõrad läksid üksi majja. Kui Tunguus jäi üksi ja sai aega mõtlemiseks, arvas ta, kes võiks olla need kummalised härrad. Tulevad sellase halva ilmaga ja veel keskööl ning tungivad sisse farduste abil. Tegin vist halvasti, et lasksin nad sisse. Sing Tang Chou laseb mulle nüüd vist küll anda nahatäie. Teda segatada mõttelõnga eietamisel, sest juba mõne minuti järele väljusid võõrad jälle majast. Torm oli veelgi suurenenud. Huludes ja vilistades laulis ta oma kohisevat laulu ja kihutas oma ees vihma. Tunguus juhatas võõrad värava juure. Nad pidid oma jõudu tublisti pingutama, et tungida läbi tormist. Värava juure jõudes tõmbas Tunguus raske riivi selle eest. Samal hetkel astus üks võõrastest Tunguusi taha, tõstis oma parema käe ja torkas selle siis suure jõuga ettepoole. Lühike karjatus, Tunguus sirgus ja langes siis vaikselt kokku. Mõlemad võõrad möödusid temast ja astusid tänavale. Torm lõi hooga värava kinni. Võõrad astusid autosse, mis kohe kihutas minema. Torm raputas vihaselt väravaid ja mängis veres lamava Tunguusi riietega. Silingi, rikka teekaupmehe Sing Tang Chou tütar, istus samal hetkel oma toas ja luges raamatut.
Ta ei tahtnud heitä enne voodisse, kui äike oli möödunud. Juba oligi kadunud välgu sähvatused ning ei kuuldud enam müristamist. Neiu tõusis, pani raamatu ära ning läks oma isa tuppa, et vaadata, kas see on veel üleval. Kuna toast paistis tuli, lükkas ta matist ukse eesriide kõrvale ja vaatas sisse. Kohkunult põrkas ta tagasi nägu täis meeleheidet. Ta pidi kinni hoidma eesriidest, et mitte maha kukkuda. Kesk tuba nägu üles pidi lamasta isa. Ta nägu oli tardunud ja silmad klaasised. Hetke seisis noor neiu tardunud, siis võttis end kokku. Ruttas isa juure, põlvitas maha ja peitis ta näo oma sülle. Parema käega silitas ta õrnalt laiba põski, nagu tahtes elu tagasi kutsuda. Kuid oli juba hilja. Ta süles oli laip. Siis läbistas ruume vali hirmukarjatus. Teenrid ruttasid kohale, nägid oma peremeest tapetult ning seisid nõutult. Viimaks läks üks neist kutsuma sekretäri. Varsti ilmuski uksele sekretär Tao Yuan Ming. Silingi vaatas talle paluvalt näkku ja ütles, aita mind, Tao Yuan Ming. Vaata, mis nad on teinud minu isaga. Aita mind. Sekretär lähenes põlvitavale neiule, võttis ta käe. Tõuse üles. Neiu läskis oma isa keha tagasi ja tõusis. Tao Yuan Ming toetas teda ja viis toast välja. Mõni minut hiljem lahkus majast üks teener, et kutsuda kohale politseid. Värava juures komistas ta ühe inimkeha üle. Ta kummardus, et näha, kes see on. See oli tunguus, kes hoigas kõvasti. Teener jooksis tagasi majja Tao Yuan Mingi juure. Härra, uue värava juures lamab Chili oma veres. On ka tema surnud. Ei, härra, ta elab veel. Sekretär hüüdis teenrid ja ruttas sureja juure. Nad kandsid haavatu majja. Säälsidus Tao Yuan Ming kinnida koleda haava õlas, milles tilkus vahetpidamata verd.